Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, ini saya datang paket lagi nih. Saya mau review lagi paketnya itu. Nah, ini paketnya Toa guys. Toa merek Toa Megapon. Itu buat buat pengeras suara yang pakai batu baterai. Nah, ini pakai si cepat. Nah, ini alhamdulillah harganya kisaran 500.000. Ada yang 500 kurang, ada 500 lebih. Tapi nggak sampai 600 ya, gitu. Oke, ini saya unboxing aja langsung ya. Saya pakai gunting. Nah, kita lihat, terus saya lupa beli ininya, beli batu baterainya. Tapi nggak apa-apa lah ya. Dalam berlapis-lapis. Ini guys. Oh, merek Toa, tulisan Toa. Oh, Toanya ZR 2015S. Kita buka ya. Harusnya saya siapin ininya nih, batu baterainya. Masih disegel ya guys. Ini aman alhamdulillah. Ininya bubble wrapnya lumayan cukup tebal. Saya buka dari mana nih? Oke, saya buka dari sini ya. Oke, cutter. Oke, ini dia posisinya. Oke, ini. Oke. Kita keluarin dulu ya. Oke, ini udah kosong ya. Oke. Ini kita baca dulu. Ini ada buku petunjuk pemakaian. Oke, pemakaian ya. Dari Toa. Itu ada keistimewanya apa, pembuangan limbah produknya, petunjuk pengoperasiannya. Pengoperasian itu cara memasang ini ya, batu baterainya ya, biar tidak salah. Terus nama-nama komponennya, bagian-bagiannya, untuk apa aja. Oke. Terus ini kartu jaminan, kartu garansinya nih guys, kartu garansinya. Nah, ini dia. Oke, ini untuk pengerasnya, ini untuk bicaranya, ini tekan untuk ketika bicara. Cek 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 gitu. Oke, terus ini barangnya oke. Gak ada yang rusak, bagian luarnya aman, mulus juga. Oke. Ini tempat ininya ya, masukinnya. Muter nih guys. Terus ini bagian masukinya, nanti kita tes lah ya. Oke, ini ada kayak masukin ke tripod ini guys. Jadi kayak tripod kamera ya, cuman ukurannya ukuran yang besar nih. Kalau kamera kan agak kecil. Oke, jadi di sini keterangannya plus minus. Plus minusnya di mana nih?
ke pin. Oh, dari pin dari sebelah sini langsung ke minus plus. Jadi dari kalau lewat gambar ini minus, ini plus, ini minus, ini plus, ini minus, ini plus. Ya, batu baterainya ya. Ukuran batu baterai itu yang sedang ini. Gak terlalu besar. Mana ya ukurannya ya? Ada. Nanti saya cek lagi lah. Ada, tapi yang pasti ini sampai dengan selamat. Ini ketika yang ketemu ini tinggal masukin ke dalam sini ya. Oke, baik. Terima kasih itu guys. Toa serinya ZR205. Oke, terima kasih guys. Dan semoga bisa bermanfaat. Soalnya ini kenceng banget sih sebetulnya guys, tapi belum bisa saya coba, kayaknya lupa beli ininya di batu baterai ini untuk ketesnya langsung. Oke guys, dan sellernya saya beli di Tokopedia, sellernya good, langsung dikirim. Terima kasih, bye bye, sampai bertemu kembali dengan saya Hasan Bagus.